oi tere! Kas juba video hakkas käima? No siin, mis küsimused on? Küsi küsimusi siis! Oot, vastuseid ei tohi vaadata. Tere! Alustame filmi. Kaupo vastab küsimustele. Nii, kus tuli idee alustada YouTube'iga? On esimene küsimus siis, jah? Oi, kus sa ära olis? Noh, mis siis tuli? No me läksime Villuga ja teiega Lõuna-Eesti tripile ja siis me mõtlesime Villuga, et lindistaks üles selle. Aga see ei olnud vist algselt plaanis YouTube'i võtta. Kõige algselt plaan. No siis me läksime Männikule filmima ja rääkisime länkaritest ja siis ta panime YouTube üles ja nii see sai põhimõtteliselt. Esimene plaan oli pornhubi. Jah, aga seda seksi värki ei tundu enne mille juurast metsas ja mõtlesime, et paneme siis YouTube. Kas ma pean nii küsima? Kas ma pean nii lugema, kuidas siin kirjas? Mitu aastat tagasi sa YouTube'i alustasid? 2,5 aastat tagasi. See oli mingi augusti uus alustas. Ma ei mäleta, mis august. 15. august 2018. Siit punkt ei tule. Pool vastust. No ei pool punkti. Mis juhtus J ja K Karasiga? Mina pidin uus meremale minema. Ja Villul tekis ka teised plaanid. Siis uus meremale ei läinud. Me läksime Birgitiga Euroopasse kuuks ajaks. Ja siis kui ma tagasi tulin, siis ei viitsin teha Villu teha. Ja siis ma kutsusin Siimu ja Kusti tegema. Ja siis me tegime pea teed. Jott ja ka on siis meie eeskime esimest tähed. Selleks me ei saanud Jott ka karaas jätta. Veid simelik oleks Villu kaupu karaas. Ja Siimu ja Kustiga teha. Kuradi! See on sama küsimus, see on ka. Järgmine küsimus. Miks nüüd pea tee, mitte Jott ja ka karaas? Selle ma just rääkisin ära. Selle sa rääkisid eelmise küsimuse peas. Nii, kus Villu on? Kus Villu on? Seal või? Kas plaanid kunagi kontenti edasi toota? Kas YouTube'i kanalil hakkavad veel regulaarselt videod ilma? Loidatud mulle juba. Ma küsin ise. See on kõik Kaupole. Kas plaanid kunagi kontenti edasi toota? Kas YouTube'i kanalil hakkavad veel regulaarselt videod ilma? Kas sa saad rohkem videoti ka teha. Videoti teha. Kurat, kus purks on? On! Kurat, ei ole kõni. Kus videod on? Miks teil kanal nii surnud on? Miks videoid ei teed? Kas sina kirjutasid nüüd? Mhm. Tegin nii mitte erinevad kontent ja siis ma proovin. Kus hea kontent? Ootad lõpuni. Kus on 20 min? Ta see, et videod on, kus nädalas võhmalt üks video. Kus videod on? Ma pean lugema hakkama, mida sa mängid siis? Ei, ma vasta ära, mis sul on? Ma ei tea ju, nii. Sa kirjutasid siia alla. Tegevust ja jäädvustamine videosse. Seal hulgas pärast toormaterjali monteerimine lühikeses vaadada. Igatahes. Vastused on sama halvatuse küsimus. See kõik võtab aega, aga aega ei ole. Aga nüüd, Villul on natuke aega ja tema saab tegeleda sellega. Meie saame siin purtsis viia istuda. Ja spiiker teda maha küsimus ja vastus. Okei. Miks Viljandi autokraatsiale ei tulnud? Sina ära vaata. Ma ei mäleta, miks ma ei läinud. Valetanud midagi. Ole viisakas. Ma ei mäleta, miks me pidime minema, aga see oli pühak pagalist. No mina ei siin kaupul lähme või? Ei lähe. Okei. Selleks meile ei oligi. Kas tuleb driftimist ka? On mul mingi pikk vastus on. Ei tule siis. Teda nüüd on sinu vastused. Ma ei mäleta, mida ma mõtsin. Ei tule. Meil ei ole hetkel plaanis driftivideot teha, sest meil pole ühtegi autot, mille külksid asja ja meil ei ole plaanis osta ka ühtegi autot. Aga see vastab juba just mingid järgmised küsimused ära. Nii et ei ole drifti, mis plaanis ära. Nii, järgmised projektid, plaanid. Ma hakkan bussi ehitama. Selle teen uueks kämpelit. Länkar läheb müüki. Pemmist rääkisin ka seal või. Selle kohta vist on eraline küsimus. Pemmiga on ka igast asju või teha, aga neid ei hakka tegema. Praegu põhiline on bussi, länkar müüki ja bussi ehitada länkar raha eest.
Et suveks mingi asi valmis saada. Kogu, kas sa ajast burgerit mu peal? Suust lendab küll vahest, kui ma räägin. Burgeri tükid mul. Aurisel on ka vaja hooldust teha. Täna teen siin natukene Volkari hooldust. Aurist on vaja hooldada ja siis on põhimõtteliselt enda kõik. Minul on MX-5 valmis saada ja ma ostsin maadun avara ka endale, siis ma tegen sellega natuke. MX-5 sõidab peaaegu ja nüüd läheb värvi, ootab värvimist. Millal mõni päris auto tuleb? Audi ma mõtlen, leever, naeru nägu. Tule see päris auto märgi eest ära, tuleb tee natuke ruumi. Las tulevad need õiged päris autod. Mitte need paraolümpiad. Mina kuulsin, et... Rahva auto! Volkswagen pidi paraolümpia retardet vendelema. Ei lähe paremaks asi. Ma ei olnud selleks valmis, nii et ma ei oska midagi vastata. Okei. Mis talve autot endale tahaksid, Kaupo? Mis on su unistuste auto talveks? Unistus sellegi üldsõukest ei olnud. Aga mis see küsimus tähendab peab? Muidugi. Ära vasta. Ma ei mäleta, mida ma kirjutin. Ei, no talvel võiks olla mida suurem neljaväline, millega on hea sõita. Või? No teini nagu. Aga muidu võiks üks kõik suvaline auto olla. Millel? Soajal, talvel. Millega on hea sõita? Soajal. Ja Piiteriks võiks lihtsalt mingi tavaväline olla lambine, mis ka läheb soojaks. Ja on kõike selles mõttes. Mis sul talvel ikka vaja? Ühes kohas teisi saada nüüd suvel juba. Mina sõidan Navaraga, mul on talve auto sõnge. Nii. Kas mõnda muud pilli tahaks projektiks? Ei. Iga. Palju projekte, no. Kuigi tuli Volkar nüüd juurde, aga ei taha. Ei jõua ehitada. Kellegi pole raha nii palju, kellegi pole aega nii palju, et nüüd asju teha. Minul ei ole projekte. Minul on peldikud, mida me remontime projekte. Mis arvad JDM autodest? Mis arvad Kaarli YouTube Donation autost 350Z? Äkki peaks samamoodi tegema. JDM autod on üli vinged. Piiroja autoga väga kurdis pole, ei oska ennast piisalt hästi müüa, et julgeks annetusi küsida. Siin paneb oma pangakonto numbri vilja alla. Anked alla, ma endale julge küsida. Mina arvan seda, et piiraja teeb sporti. Sporti on tore taetada ja mõistlik. Et selles mõttes, et me ei tee sporti. Me käime ja istume. Me ei tee videosigi. Videotsidki. Et millest raha küsida? Päris kana ja nuudleid ei hakka osma. Mina võin purkusi küll osta. Nii. Mida? 5 minutit, see on 5 minutit kinni. 2,5 kui 5 peab olema. Miks nii vähestel miitidel see aasta käisite? Sest me ei jõudnud rohkematele. Kas loogine jõudus? Ja me proovisime käia mõndadel, mis me üldse käisime ka. Ei viitsi alati mingi kuskil Tartus ka sõita. Või noh, Tallinnast välja. Selles mõttes. See võtab aega. Okei, rahule maha. Me käisime kolmel selle mõtsest. Selle on tõmmata see. Mul ei ole jõudma. Tihendid on seda? Ei jää. Jää, ei tõmmata see mõtsest. Nii, kas sulle ladad meeldivad? Jaa. Kui jah, mis mudel? Jaa, ma tahan 2102. See peab veel numbreid ütlema. Ei. Universaali, universaal 0.1. Mootorikvoodid ja see võiks olla veel jah. No mis need on, tahaks seda BMW mootoriga, võiks olla M57, siis on vaata diesel. Teitsa jõudu ka ikka ju. Ja universaalis seal saad siis magada risk. Päris hea väh! Mis sa tahaksid taha? Kas sulle üldse meeldivad need autod? Jah, meeldivad küll. Väga tore jäänud. Nii. Mis teed? Kaupo, mis teed? Hooldust länkarida. Mis sa siin teed? Noh, küsin siis. Küsin küsimusi. Vana oled? 30 olen. Sain 30 just. Kaks tagasi. Kaks kuud tagasi kord juba. Aeg läheb, linnu tiimul.
mina olen 30. Okei. Kui pikk sul on? 2 cm. Mul on. Okei. Mida kõnne? No ma tuli tirele. Mul on see roosa ots ainult. Okei. Kui pikk sa oled? 182. Kas sa mõõtsid kodus ennast? Mul oli vaja koolis panna see. Aga vastus on vane, sest... Jah, see vastus on teinud. Iga see rädal on täiesti mõõtlus. Okei. Ma olen 183. Kui vanalt õppisid autoga sõitma? Mis vastus? 19. Autokoolis. 19 aastat autokoolis. Ja siis samal ajal isa Mersu käisin ka kastikas, tal oli kunagi Mersu kastikas. Suht point oli. See läks kaupu. Kaupu õppesõidu auto oli kasti auto. Ja see ei olnud selles mõttes, see on nagu kastikas, pick-up. See oli ikka noh, see, ta oleks võinud T-kategooriat teha. Nagu Mersu need treilad on tänapäeval vaata. Aga lihtsalt on kastiga versioon. Ja siis teine oli veel... Hiljem oli see Iveco Daily, ma ei tea, mis numbrid need on või mis see on, igatas Iveco Daily ka mingi kastikas. Need läksid väga nibin nabin peegate korjale. Mul oli taksi püksi ja üle kõik suusi ja valmistanud. Jah, ma arvan, mina tegin kodus meenutustööd natuke. Mina arvan, et see võis olla kuskil 12. Hiljem muidugi kulla autospordi ring, seal... Ma käisin ka seal, aga see kinnistus. See ei saa lugeda. Ma käisin ka paar aastat seal. Jätkame küsimustega. Küsimustega. Mis tööd teed, millega elatis teenid? Kus te töötate? Mis tööd teete? Kupo. Töötan koolis. Olen haldustööline veel viimast kuud. Ja siis hakkan Androidi appe tegema. Kus koolis ja kus seda ma ju küll ütled üle. Ja kuidas see koolilapsed niimoodi üle lased? Aga teavad, kes ma olen! 4 kuud peaga olnud see juba rais. Aga kes see siis lume ära lükkab? Lapsed peavad üle lume vallida minema. Eks siin võtab üle siis minu koha lihtsalt. Kõige pärandatav amet. Jah. Ei. Mina remondin autosid. Kus sa remondid neid ka? Ma ei tea. Ei tea tõesti. Asutuses. Kui vanalt esimese auto said? Kaupo. 20. Natuke ennem lubade saamist. Ma seda 626 sain. Sellega ma sain veel ennem lubade saamist siis õppesõituga tehtud. See oli väärpill. Väärpill. See oli biopill, jah. Seal oli ikka passi kast sees. Minul oli 14 äkki, hoopis nii. 08. Super. Nagu ikka, põllu peal. Mitu autot? Ja mis autot sul on olnud? Ei, see on peast vastamiseks. Vaatame, siin on 25 vastust. Ja vaatame, palju sa nüüd pihta saad. Lebo. Esimene 626, teine Ford Mondeo, kolmas Massive Sierra, nii, siis neljas, okei, kätik, siis tuli kaks aeroksid. Need ei ole autod ära vahe. Kõik sõidukid panen kirja. Need kaks vahetasin E30 vastu, mis on kolme poolele. E30 vahetasin Galanti vastu, Mitsubishi Galant. Galant läks Kia vastu, Kia Sportage vastu. Kia läks E39 tuli siis, BMW E39. Sellel oli ikka pump oli täiesti. See oli normaal. See oli käimagi. See tehti ära. See oli kahe poolen TDS tagasi põdjadega. Ma ei mäleta, mis see annas siia. See on Volvo. Volvo, siis tuli Volvo E70. Siis tuli Mitsubishi Bayer.
valget värvi. Vahepeal oli passat ka. Aa, siis tuli passat. Siis tuli 90, Audi 90. Nii, sellega see lõppes. See Audist enam edasi läinud. Oli ikka. No siis jah, aga Audit ma ei vahetan, selle ma müüsin lõpuks. Nii, Pajero läks E36 Cabrio vastu. E36 Cabrio läks Audi A6 vastu. Audi A6 läks uuesti Pajerost või? Mm-hmm. Uue teise Mitsubishi Pajerost, see oli vist uue facelift äkki. Nii, see Pajero läks. Siis ossin. Siis ma ossin 61 või? Siis tuli E61. Miks ma Pajeroga tegin? Ei. Esimene, nüüd oli mul valge Pajero, ennem oli hall Pajero. Valge Pajero müüsin maha. Ja siis noh, 61 oli. Siis ma ossin Land Cruiseri. See oli vahe. 34 tuli. Aa, 34 tuli. Siis tuli E46 Cabrio. Mersu Buxir oli. Aa, Mersu Buxir. See oli normaalne siin 407 teher. See oli mingi 80 aasta Buxir. Fookus oli vahepeal. Aa, Fookus oli. Siis tuli veel Auris. Ja nüüd tuli Valkari Voss. Ja siis Siimuga on olnud Opel Vectra kahe peale. Ja Villuga on olnud üks Passat. Ja 34. Aga tore. Mis ma nüüd vastan siis? Mis autot sul on olnud? Ja kui mitu tükki sul on olnud neid? 08. Mul on Safira olnud. Oot, läheb lahti. Mul nii vähe autos ja mul on kõik timna. Mul on kõik tim. Nii, 08. Siis esimene auto, päris auto oli Opel Zafira A. Super. Siis oli Peugeot 308. Siis oli Golf 2. Siis oli... Mees ei ole valmistunud tänaseks raisiks. Ei ole. No see nii põhjalik ei pidanud olema. Seal on küsimus, mitu ja kui palju ja kui mis autod. See on sul. No ja siis on Navara ja siis on Miata ja siis on BMW ja siis on Persu Boss. Ja... Õige. No siis on sul Terrano veel ja... Oot. Moskvits on olnud. Renault Laguna oli. Siis oli Chrysler 300M. See on super pill. See on üle pill. See on, ma arvan, üks parimaid pillest. Siis oli Nissan Serena. Tagapeal SR20. TE mootoriga. Peaaegu turbo ka, aga see ei teha sest ära. Aga jah, LSD diffriga ja taga vedu keskmootor. Rally pill. Mis veel on? Champion olnud. Aa, Jumpion. Ma ei tea, kes teeb rohkem, mis autot sul on olnud. Annan, on olnud. Ma tundub, et ma valmistasin rohkem siin videoks, et kui see mees. Nii, millised autosid te praegu omate, palju kossid neid? Indasid me ei ütle. Issata see nii odavalt. Mul on Toyota Auris, Volkswagen, buss, Land Cruiser ja E34 praegu. Minul on praegu E36. Navara, MX-5, Sprinter buss, mille me ehitsime matkabussiks. Nii, kuidas vahepeal läinud on ja kas on tekinud ka mingeid uusi autosi? Jah, hästi on läinud. See on hästi läinud. On tekinud kaks uut autot. Auris ja buss. Minul nii hästi läinud ei ole, mul on ainult üks auto tekinud. Navara. Nii, mis YouTubereid vaatate? Vaata siia. Ai, kui märg! Ai, kui külma! Täpselt kahe päeva vahel. Vaatan Mighty Car Motsi Kart Rotelit, Night Ride'i Tiitust, Videomadist, Raketibaasi ja mingi mängukanalik ka, kedagi huvitani mängukanalt. Mängukoobas. Nii, mina vaatan Night Ride'i. Väga tore. Nii, kas kaater, skuuter või meie mees? Skuuter!
No, see on see tõuks või? Noh. Oh, oot, meie mehel on settekaeva suhtenil on. Mis tõttes? Mis tõttes tõttes? Sa seda näed videost. Ha? Tee mängude striime, palun, kas hakkad striimima? Ei, hetkel ei ole aega striimiseks. Sa kuuled mind või? Aga jah. Mul ei ole aega striimida ja küsiti, kas hakkan ka kunagi. Võib-olla kunagi hakkan, aga mitte praegu. Ema elist. One eternity later. Ja nii, tere jälle tagasi. Ja nüüd oli paus ema elist. Ema kutsus sööma, vaata, mul koht täis. Kas lähed jälle mingi tripile, Kaupo? Jah, lähen ikka. See aasta küll arvatavasti Eestisse. Sest ma arvan, et meid ei lubata veel riigist välja. Kelle siksel ühiskar ages oli? See on selle bemmime oma. Instas on ta Tats Robert. Ja siks on väljas praegu. Ta teeb vahetab bemmi mootorit. Peale läheb ikka TDS, tal on TDS ja läheb peale ka TDS uuesti. See on näha, on. Käigupast ja uus mootor. Nii ongi. Võite teda followda Instas. Villu Kalev. Nime kuskil alla ülesse või alla. Nii kerge ongi. Nii, kas käisite suvel kahe maasturiga musti ja maastikal sõitmas? Üks oli Lancer ja teine oli Kia. Ei käi. Me käisime kevadel. Villu... Mida me testisime seal? Vintsi. Villu Vintsi testisime seal. Vastus oli ei käinud. Miks oma BMW Club foorumi teemasse midagi kirjuta? Sest, et kõik, mis on vaja, on videotes näha ja ma pole väga pildistanud ja teinud. Kes videosid on vaadanud, need teavad täpselt, mis toimub. Kunagi ma võtan kokku ja uuendan selle teema jälle ära, aga ma ei ole hetkel jah viitsinud uuendada. Kuidas PVC garaas ennast õigustanud on? Väga hästi on õigustanud ennast. Suvel on seal hea teha, siis talvel autot ei ööks, siis seal jääb ikka suht niiskeks. No suvel on ka tegelikult niiske. See võiks olla tegelikult, pannakse telgid püsti mingi brossini peale, et oleks atkeks õhk läbi, aga mul on nii vastu maad. Mul ei liigu see lõppu, kui seal luks lahti on. Ja nii ongi, aga muidu on telg hea. Hoiab vihma, et suvel saab hästi remontida, kui sa ei taha uuest teha. Ja seal on natuke suvel ka, mõni on väga palav, kui põhike põhjale vastu. Aitäh põhjaliku vastusest. Palun. Nüüd on küsimus minule. Ainuke küsimus. Pange tähe. Mis sai 114 Ane Hondast? Miks sa nii teed mulle? Sul on küll. Minu ainuke küsimus ja see võib karjuta. Nii, mis sai Hondast igal juhul küsimus? Loodame, et see on kuskil konservipurkideks juba jahvatatud. Aga see läks vist... Selle jah, see läks... Ma ei tea, mis asi see on. See läks romurallile igal. Olen see nimi ka sul meeles või? Mis selle asja nimi oli? Romuring. Sõidab auto katki. Romuring. Millal uus Winterbeater tuleb? See tal mingi triitid ja siga tuleb. Kuna Winterbeater... Ostad jälle. Millal Winterbeater tuleb? Peeter. No see aasta ei tule Winterbeaterit. Miks see aasta Winterbeaterit ei ostnud ja videos sellest ei teinud? Kõik või? Nüüd on kõik. See aasta ei tule Winterbeaterit, sest et meil ei ole raha. Meil on vaja enda projekte nii palju ehitada. Palju ka BEM-i ostsid? Okei, BEM-i hinna võib öelda. See oli vist 1400. Ta oli müügis algul vist 2100. Aga siis veel ei tõmmat. Ja siis ma ootasin natuke, siis oli 1900 euri. Ja siis me sõitsime vaatama, Villu oli kaasas ja läksime ühe autoga, 69 läksime. Ja koha peal sai vist tingitud veel 1400 peal. See, kes müüs siia, läks autosse ja rääkis natuke naisega juttu. Siis ma juba võtsin nii kaua sveendist raha välja. Viskas, see nägi ja siis nain oli ruttu meist. Ja nii tuli ikkagi tagasi siis kahe autoga. Sain selle bemmi endale ja olingi tehtud. Vist oli ta tervise tõrgul täpselt mäleta? Jah, siin on nii kirjas küll, jah. Jah, aga ma ei tea, kas ta oli, sest ma ei mäleta. Ma
mul ei ole kuskil mingit väljavõtt selle osa. Võibolla ei oligi see, et mul ei sulas olemas, et ma ei võtta saama. Sulas? Siis ma viisin natukene välja, aga mul ei ole kuskil mingit väljavõtt. Laksu ja Molli amet tuleb, küsib kohe, mis, kus said sula? Kui sa mind nii palju narkot nagu mina, siis on kogu aeg sula. Nada aine! Okei, okei, okei. Nii, mis plaanid Pemmiga meel on? Mis plaanid Pemmiga? Sa keerasid kindlalt ise neid küsimuse. Jees! Ma ei tea. Nii, teda mitu küsimus seal ühe all inimesed erinevad. Sa panid kokku nüüd lihtsalt üheks reaks. Mis plaanid Pemmiga veel on? Mis plaanid Pemmiga? Ja millel sellesi videosi tuleb? Miks enab BMW kontenti pole edasi teinud mulle nii meeldisid kull endal ka E36? Mul ka! Sina ootadki seda! Tubi mees! No, mul on vaja salong kokku laduda, panoraami osa on meil lahtine, seal on tükid vaja ära riietada musta riidega. See on vaja kokku panna, siis on vaja mootor maha võtta. Kuna kolmas silinder on ikka õline, arvatavasti neli rõngas läbi. Kompressioonid on korras. Ja ei ole tegelikult rohkem, mis nende järgi väga. Üks õhkpadi vist natuke keere maas. Seal on vaja uus ladrikost või üle keeremist, ma ei tea mida. Aga muidu, mul ei tule meelda see suuremad esused. Kõige suurem töö ongi mootori maha võtmine, mida ma ei viitsi teha. Millal BMW driftima? Mis ma vastasin? See BMW pole ehitatud driftimiseks. Täpselt! See ei ole siuke auto, millega kõrgsi lasta. See on natuke teise suunitusega. See on mõeldud parklas seismiseks ainult. Ta on üldse vähe mõeldud liikuma. No tavai. Kas BMW on hea auto? On või? Iga auto on täpselt nii hea, kui palju ta sulle meeldib. Loe edasi. Nii. Loe edasi! Igal ühel on oma arvamus. Ma ostsin ta kunagi enda teiliks, aga pärast esimest talve hakkasin keretöid tegema. Ja nii ta mul nüüd on siis. Nii ta on? Küsimus oli, kas BMW on hea auto, mitte sinu BMW. Ära tee, teete endast. Küsitakse mult ju, ma pean enda arvamust ütlema. Kus ma tean, kui mul mingi kaks BMW-d on elu jooksul? Noh, on see hea. Jah. Aga see teine? Jah. 61 oli kogu aeg. Kogu aeg on pekkis. Ma tean, et on... Esimene, esimesele... Kaks Cabrio on veel olnud. Käima ei läinud. Üks TDS on veel 34. Cabrio jooksis vesi sisse kogu aeg. Kummal? Kummal, mõlemal. Täpselt. No, mis see on? Me tavasid, et Cabrio on värki või? Loomulikult jookseb vesi sisse. See on projekt. See peabki seisma. Seda ainult ehitad. Ei, 61 jooks ka vesi sisse kogu aeg. Akku oli kogu aeg vee all. Ühe korda. Valve akku oli. Ühe või kaks korda jooksis. Aga... Jummistus... Ei olnud, see oli ühe korra vist, kus sai lagi mereks tagant. Kirjutage ise alla. Panoram katused on siit. Kirjutage ise alla. Kas on hea auto? Panoram katused on siit, et 34 samamoodi lekkis raiiks ja ei töödanud. Panoram katused on kunagi üldse katuse luugi auto pasad mõtetud. Üks ilma katuset auto mõtetud. Mida? Okei, no tavai siin läheb lampesse, läheb, paneme ära. On BMW auto, ei sa ole ka BMW mees. Mina ei tea. Konstruktor. Kredere. Rasku tõenäe. Kärsel. Konstruktor enne. Ei, no Tim, no ma arvan, et on halvemaid. On ka kindlasti paremad. Mitu aastat sa oled oma BMW-d ehutanud? 4,5 aastat. Hei, novembris sai 4 aastat täis. Ma ostsin 2016 aastal selle auto. Ja 4 aastat olen ehitanud seda. Noh, ega ma kogu aeg seda ehitan. Vahepeal sees ikka pärs pikalt ei saa. Aga tasa ja targu 4 aastat. Tuli pais. Peale seda, kui E34 õhu sai, tõusis kaupo nii ära, et mingi jootube peale me ei viitsi tegeleda. Küsimärk, see oli küsimus nüüd. See on... Mis vastus oli? See. Ma ei mäleta, kuidas ma vastasin. Nii juhtus, jah. Auto vajus ja mina tõusin pere.
tüüb harjutas seda kodus, kui meeldi või. Nii, kuna habem ära ajad ja millal pemmidest üle saate? Mis esimene osa oli? Millal habem ära ajad? Ajasin ära. Miks sa juuksid? Habe on halval. Soengab tassist. Kui ma juuksin ka, läheb mul habe ka pihtu. Ja millal pemmidest üle saad? Ei saagi. Oli veelgi vastus ajad. Mis oli vastus? Mida sa kummardad? Niimoodi, sa vast rääkid perse taadest. Keerad näoga, tuleb sinna poole keerad. Ma nii taha kogegi meie nägusid näha. Okei. Kaupo ei saa pemmidest. Ootsa, mis vastus oli siis? Millal üle? Et sa ei saagi. Üle. Ma ei saa üle. C34 on mootor kohvi. Jah, seda küsis Rauno. Mine putsi, Rauno. Miks sa ropendad? Ta teab, et ta on isu. Nii. Endal lõib sinist tagant türa. Kui palju ka länkari ossid? Ja kui palju see praegu oleks väärt? Mitu küsimus? See on üks küsimus või kaks küsimus? No, mulle tundub, et see on kolm küsimust. See on palju see väärt on ja palju ossid. Ma ostin 7 tonniga lankri. Kui palju see nüüd väärt on? No. Seda me näeme nii palju kui... Kommenteerige alla, kui palju see nüüd väärt on. Jah, nii kallid, kui te selle ära ostate, siis see läheb vastu meil. Kuidas länkar elab? Väga hästi! Neli vedu töötab. Ja sõidab. Mis mängu see selles videos näha oli? Cyberpunk 2077. Oli ei. Nice, kus said. Mille? Tänku. Ostsin poest. Päriselt või? Villu, päriselt või? Millest räägid? Sünnipäeks sain. Noh. Noh. Sa ei ostnud poest, kallid sõbrad kinkisid. Okei. Okay. Jees, just. Sorry, noh. Sünnipäeks sain. Noh, see ei olnud küsimus. Ma ei olnud läbi mõelda. Ma ei teadnud õiget vastust. Noh. See teeb haiget. Villu. Villu naugutab. Villu ei kinkid seda. Villu kinkis kaks mängu mulle. Teil on mingi vaene rotte enne. Ta toob ikka kuhjaga. Kastide viis. Ole kas mul õli korke, mul saad kinni. Nii. Kust Place 5 said? Kust said Place 5? Kust said Place 5? 5. No, Place 5 tuli välja vist mingi 19. November. Siis mina ei jõudnud kahjuks sinna, kuna kõik ostati eest ära. Eeltelmused tehti ära. Siis ma sain teada, et kuskilt tuleb teine laine ja tulevad veel Place 5 ja Euronixisse müüki mingil kuupäeval. Ma mäletan, mis see oli novembris. Oktoobris. Et enne detsembrit jõule saab kätte. Ja ma olin enne kella 12 õige päeval kohal ja napsasin ära enda ühe Place 5. Siis ma sain enne jõule kätte. Niimoodi see juhtus. Kakles väikeste lastega seal Place'i pärast. See oli hirmus. Yeah. Nii, kumb on parem? Pemmiroiga soovis või PS5 elukaas? See on raske vastus. Vasta ära. Pemmiroigast on hoovis hea vaadata, aga PS5-ga elutoas mänge mängida. Päris hea. Mida sa teed seal? Läbi sa ei ole? Küsimused on otsas, aga muidu valad õline. Nii, ruttu sa ei otsa. No siis sai läbi siia osa. Väga tore. Aitäh sisukate küsimuste eest ja aitäh veel sisukamate vastuste eest. Noh, aga siis ongi osa läbi või? Räägi veel midagi või? Nii lühikseks ei kuidagi osa. Kuidagi, jah. Oh, ma kasutaks võimalust kohe ütleks seda, et kui ma käin vahest käin Saaremaal, et kui Saaremaal mingit autoskene on, siis antke teada, et ma tahan ka näha. Ma elan Tallinnas. Ei huvita. Aga jah, see on hea. Ma olen suhtu okei ju. Käib küll jah. Ai, like, share, subscribe ja näeme fucking järgmine kord! Väga super, kuidas.